Yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Dai ni na nhtoi gaw, pilan shani rai nga hte maren, anhte KBC nsen muna online TV Karai mungga hpe e, rau sha jawm myit mang, jawm n-gun atsam la na matu ahkying aten lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, shatsam ai muna gyit hkai komiti ni hpe mung grai chyeju dum ai law. Dai ni anhte rau sha jawm myit mang lu na matu hkyen tawn da ai mungga ga baw gaw, shanglawt ai makam ngu ai ga baw hpe e lata tawn da ai re. Shanglawt ai makam ngu myit dat yu ai shaloi, anhte myit yu na lam ni grai nga ai. Ndai ga baw hpe mahta nna, chyum daw langai hpe e hti mayu nngai. Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 10. Kaning rai nme law, ning nga tsun ai gaw, masha myi man pa na ngai ra nga nngai kun? Shing n rai, Karai Kasang a myi man pa na ngai ra nga nngai kun? Masha ra ai hku hkan nang na ngai tam nga nngai kun? Masha ra ai hku ngai naw hkan nang nga a yang gaw, Hkristu a ali ama ngai rai na nngai n rai. Ndai chyum daw hpe yu dat yu shaloi gaw, kasa Pawlu kaw nna Galati hpung masha ni hpe e tsun nga ai, shana nga ai lam re hpe e mu mada ra ai. Ndai chyum daw hpe e hti ai shaloi, anhte ga san masum, ga san san ai hkrang hte rai nna, kasa Pawlu Galati hpung masha ni hpe e ka shana dat ai lam hpe mu lu ai. Shi tsun mat wa ai, masha myi man pa na ngai ra nga nngai kun? Nambat langai hta tsun ai. Nambat lahkawng hta gaw, Karai Kasang a myi man pa na ngai ra nga nngai kun? Nga na tsun ai. Nambat masum hta gaw, masha ra ai hku hkan nang na ngai tam nga nngai kun? Ngu ai ga hpe e shi tsun shaga sai re. Hpa majaw dai lam hpe e shi tsun ra wa nga ta, ngu ai shaloi, Galati hpung masha ni hpe e gawde tawn da ai gaw, kasa Pawlu shi re ai. Rai timung, ndai shi, Galati mare kaw shi n-gan nga ai ahkying aten hta e, ndai hpung masha ni a lapran kaw e, Yuda Hkristan sharin sara ni, shi gawde tawn da ai Galati hpung masha ni a lapran kaw e, n jaw n ang ai hku sharin achyin ai lam, matsun ai lam, ndai Yuda Hkristan sharin sara ni Galati hpung masha ni kaw du wa sai re. Dai aten hta e, ndai Yuda Hkristan sharin sara ni, kasa Pawlu ndai Galati kaw n-gan nga ai ahkying ten hta e, hpa baw lam ni tsun shana, tsun shadum, tsun sharin lai wa sa ta? Kaning re shut shai ai lam ni tsun lai wa sa ta? Ngu ai lam hpe e, sawk sagawn hkaja yu ai shaloi gaw, hpung masha langai mi, tara maigan langai ngai Hkristan tai mayu yang gaw, matu gadoi hkam ra na re, ngu ai lam hpe tsun ma ai. Yuda htung hkan nang ra ai, Yuda poi shingra ni galaw ra ai, ngu ai lam hpe e, ndai Yuda Hkristan sharin sara ni gaw, Galati hpung masha ni hpe e sharin sai re. Grau nna hkrit tsang hpa langai gaw hpa baw lam bai tsun a ta, ngu nna bai yu dat yu shaloi gaw, nanhte a sara kasa Pawlu ngu ndai gaw, Yesu Hkristu a sape majing n re ai, kasa ajet mung n re ai, shi gaw masha ra hkan nang nna hkaw tsun chye ai wa she re, ngu ai lam hpe e, ndai kasa Pawlu gawde tawn da sai Galati hpung masha ni lapran hta e n jaw n ang ai hku sharin matsun ai lam hpe e, Yuda Hkristan sharin sara ni galaw hpang wa nga sai re, galaw nga sai re. Ning re ai ahkying aten hta e, Galati hpung masha ni kaw e myit shaw shi shap mat wa sai, makam lam numshe dam mat wa sai, tinang myit ra, tinang kam ai hku nna, shanhte nga pra asak hkrung na matu shanhte myit shajin chye wa masai nga re. Shaloi gaw, dai lam hpe e yu dat yu ai shaloi, kasa Pawlu ndai shiga hpe na sai. Shi hpe jahpoi asawng ai zawn zawn nga shi shiga ni na taw sai. Dai re ai majaw gaw, mi sha anhte hti lai mat wa sai. Galati daw kaba 1 daw kaji 10 gaw, shi gaw kaning re wa re lam ngu ai hpe e shi gaw, atsawm sha tsun shana dan ai lam hpe e, Chyum laika gaw anhte mu mada ai. Dai kaw e, dai ni anhte jawm myit mang ga ngu ai ga baw hpe e, shanglawt ai makam ngu ai hpe e yu dat ai shaloi, shanglawt, ndai gaw Chyum laika ga hku rai nga. Dai ni anhte ga hku nga jang gaw, awmdawm ahkaw ahkang, myit ra ahkaw ahkang la chye ai, akyang lailen myit masa lam ni hpe e tsun nga ai lam re. Ndai Galati hpung masha ni hta e shanglawt ai makam shanhte kaw e rawng mat sai. Tsun mayu gaw hpa baw rai ta? Sara Pawlu hkaw tsun dan ai hpe mung anhte na ga sai, na yu ga sai. Ya Yuda Hkristan sharin sara ni tsun ai hpe mung anhte gaw madat ra sai, hkan nang ra sai, ngu ai ndai shanglawt ai makam masham shanhte hta e ru jung hpang wa nga sai, myit hpang wa nga sai, ndai lam hpe e wa mu mada ai re. Galati laika daw kaba 1, daw kaji 6, ndai hpe e hti dat yu shaloi, hpa baw lam hpe tsun nga a ta? Hkristu a chyeju hta nanhte hpe shaga la ai wa kaw na, nde wa alawan hka wa nna, kabu gara shiga kaga hpang de hkan nang myit dai majaw, ngai amau nga nngai. Kasa Pawlu ndai chyum daw, ndai ga hpe e, Galati hpung masha ni hpe e, tsun shaga ra wa sai re. Tsun mayu gaw, shanglawt ai makam, ndai Galati hpung masha ni kaw e, rawng mat sai re majaw, shanhte a myit makam gaw, mi kasa Pawlu gat hkai tawn da sai, kasa Pawlu sharin matsun tawn da sai hta lai jan nna, Yuda Hkristan sharin sara ni tsun ai ga hta shanhte gaw bai myit lawm hpang mat wa ai majaw, hkan nang na matu shanhte myit shajin mat sai, hkan nang ai ni mung lawm nga sai hpe ndai chyum daw kaw e tsun nga i? Nde wa alawan hkan nang myit dai majaw, nga na tsun ai. Ndai lam hpe e kasa Pawlu gaw grai mau ai, nga na tsun ai i? Rai gaw, dai ni anhte makam masham dai ni na ahkying aten hta mung, Galati hpung masha ni hpe e, kasa Pawlu tsun shadum nga ai zawn, laika ka nna shana wa ra ai zawn zawn sha, dai ni anhte kaw mung du nga sai. Anhte mi lai wa sai ahkying aten lu la da sai makam hkringhtawng hta, anhte gaw ru jung nga na malai, kamsham manoi manat nga na malai, kaga kabu gara shiga hpang de anhte tsawmra mi hkan nang mat sai anhte a nawku hpung masha ni grai nga wa sai re. Shaloi gaw, n kaja a ni, ga san na nga na re. Kaja gaw she kaja law, rai timung, anhte gaw wenyi grai naw hkalung ai. Dai re majaw, anhte gaw kaga kabu gara shiga ngu ai lam hta hkan nang mat wa ai a marang e, sa madat kau hkrup ai a marang e, anhte gaw dai kaw e lawm nang mat wa nna, anhte Yuda Hkristan sharin sara ni, kasa Pawlu hpe e tsun ai zawn zawn, dai wa gaw masha myit ra hkan nna hkaw tsun hkawm ai she re, masha myit ra tsun taw ai wa she re, ngu nna tinang a lu la da sai makam a sharin sara ni hpe jahpoi asawng mayu wa ai ahkying aten ni nga sai. Ating tawk tsun ga nga jang gaw, anhte buga, anhte a nawku hpung kaw, anhte sara hkaw tsun ai mungga gaw n hkrak ai, n kaja ai, ngu ai ningmu ni mu hpang wa sai. Kaga kabu gara shiga man de e anhte gaw man yawng mat wa ai shaloi, tinang a magam gun, hpung sara sarama ni hpe e n jaw n ang ai hku mu wa sai. Ndai lam ni gaw, Galati hpung masha ni kaw e byin lai wa yu sai zawn, dai ni anhte makam hkringhtawng, dai ni na prat ahkying aten hta mung, ndai lam ni law law byin wa nga sai. Shaloi gaw, ndai gaw makam lam numshe shang mat wa ai, ngu ai lam hpe e mu mada sai lam re. Matut nna, ndai Galati hpung masha ni hta e shanglawt ai ahkaw ahkang ngu ai, ndai lam hpe mung shanhte jai lang nga ma ai. Dai hpe e, Galati daw kaba 5 daw kaji 13 hta, shanglawt ahkang hpe hkum shan a ginshan hkum shatai mu. Aw, shanglawt ahkaw ahkang lu sai, awmdawm ahkaw ahkang lu sai, tinang myit ra ahkaw ahkang lu sai nga nna, makam lam hta e, tinang ru jung nga ai makam hta e, ru n jung mat wa shaloi, shanglawt ahkaw ahkang ngai kaw nga ai. Dai re majaw, ngai myit ra ngai hkawm na, ngai myit ra makam hta ngai lata jai lang na, hkawm sa wa sa na, ngu ai shanglawt ahkaw ahkang hpe ladu lai jum wa sai majaw, myit wa nga sai majaw gaw, makam lam, numshe shang mat wa ai lam ni, grau ni byin wa nga sai re. Shanglawt ahkang hpe hkum shan a ginshan hkum shatai, dai hpe tsun ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsun ai gaw hpa baw ta? Shanglawt ahkaw ahkang ngu ai kaw na, shalawt ai gaw Madu Yesu shi langai sha re, ngu ai lam rai nga ai. Madu Yesu ngu dat ai shaloi, dai ni hkaw tsun nga ga ai, sara sara ni, anhte hte n hkau n chyap ai ni, anhte mani mana sha mu chye ai, anhte a sara nnan ni ngu ga, ndai ni Yesu na lam sha tsun nga ma ai. Rai timung, mi lai sai ahkying aten kaw na anhte galoi mung myit dum nga ai, anhte hpe e shangang shakang da sai Madu Yesu a lam, anhte a hkringhtawng ngu dai gaw, anhte hpe e shangang shakang da sai re, hpat wat e bai pyau hkau na lam n rai nga ai. Rai gaw, ndai shanglawt ngu ai ahkaw ahkang ndai ladu lai hkan nang hkan sa mat wa ai shaloi, shanglawt ngu ai ahkaw ahkang ngu ai ndai hkum shan a ginshan, hkum shan a bungli ngu ai lam hpe mung, Galati daw kaba 5 daw kaji 19 hte 21 kaw e asan sha tsun da ai re. Yawng hkra 15 ram rawng ai ndai kaw e, hti yu shaloi, hpye ai amu, n san n seng ai amu, ngang ai amu, gawngngu sumla naw ai lam, mandan lakle amu, n dawng n yawt ai, ga law ga la ai, manawn masham ai, pawt sindawng ai, shai wa bra wa ai lam, daw hka wa ai lam, hpung garan wa ai lam, n su n nawn ai, chyaru nang ai, saw se lawk lek ai, ndai lam 15 hpe e, daw kaba 5, daw kaji 19 hte 21 kaw e bai tsun da nga ai hpe mung mu mada ai. Ndai lam ni a majaw, anhte gaw shanglawt ahkaw ahkang ngu hpe e ladu lai jum mat wa shaloi ya, tsun lai mat wa sai lam 15 gaw anhte hpe ka-up wa nga sai. Ndai gaw, shai wa bra wa shangun ai lam she rai wa nga sai. Ndai lam 15 kaw e, lam langai hpang langai anhte bai hti hkaja sumru yu na matu re ai. Shaloi gaw, dai ni na anhte ga hta e, ndai zawn e n hkum n ra lam, ndai shai wa bra wa byin shangun ai lam 15, anhte nang ngai langai hkrai kaw e du pru wa shaloi, shi hte ngai hte, nye a nawku hpung hte, nye nta masha ni hte ngai n hkrum wa sai. N hkrum ai shaloi, ndai ahkying aten hta anhte tsun lang ai ga gaw, ngai shi hte 34 byin mat sai re, ngu na anhte tsun ai. 34 ngu gaw, man n hkrum sai, ga shaga jahta lam n bung mat sai, shi hte ngai kanawn mazum na tsun shaga na n mai byin sai ngu lachyum rai nga, hkrum na lam n nga sai ngu lachyum rai nga. Rai timung, Galati Hpung masha ni kaw shagun dat ai laika hta sha, anhte kalang bai mu ai Wenyi a asi ngu ai lam hpe mung, anhte matut manoi, daw kaba 6 kaw wa hti shaloi, dai lam hpe e bai wa mu mada ai. Wenyi a asi lam jahku lawm ai. Tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai, tinang myit hpe hkang lu ai lam, ngu ai lam jahku ka da nga ai hpe anhte mu mada ai re. Shaloi gaw, ndai lam jahku gaw anhte chye tawn da ai jahku nambat rai sai. Mi tsun lang da ai, n hkrum n ra byin wa shaloi, shi hte ngai hte, nye nta masha ni hte, nye madu jan hte, nye a nawku hpung hte, nye a amyu sha ni hte, n hkrum n ra 34 byin mat wa ahkying aten hta e, 34 dai kaw e jahku ngu ai ndai hpe e pawng bang dat u. Dai shaloi, 43 ngu ai kaw wa du ai. 43 nga jang gaw, myit hkrum sai, anhte bai rap ra saga ai, ngu ai lachyum re. Dai jahku dai gaw hti lai mat wa sai, Wenyi a asi ngu ai lam jahku dai hpe galoi mung anhte gaw myit mang nga na matu re. Hkum shan a ginshan, hkum shan a bungli, hkum shan a marin marit shangun ai lam 15 dai gaw, ladu lai anhte shanglawt ahkaw ahkang ngu ai, tinang awmdawm ahkaw ahkang, tinang myit ra ahkaw ahkang ngu nna ladu lai jum mat wa shaloi gaw, mi sha tsun lai mat wa sai kaw lawm sai, lam 15 kata kaw na langai ngai kaw nang wa hkra na re. Hpung garan wa ai lam, shai wa bra wa ai lam, daw hka wa ai lam, pawt sindawng ai lam ngu ai ning re lam ni, nang kaw nga wa ai. Shaloi gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni kasa Pawlu gaw Galati hpung masha ni hpe e sharin shadum nga ai zawn, anhte hpe mung dai ni shadum nga ai. Kasa Pawlu shi shangang shakang tawn da sai Galati hpung masha ni gaw, Yuda Hkristan sharin sara ni, sara majing n re ai ni, n jaw n ang ai hku nna wa sharin ai shaloi gaw, anhte kata gaw e, Galati hpung masha ni a lapran hta e, dumbru dumbra rai nna, ya na zawn re byin wa nga sai re. Dai re majaw gaw, dai ni anhte a wuhpung wuhpawng kata, anhte a makam masham kata hta rai timung, sara masu ngu na i, anhte hte e n hkau n chyap ai, myi moi kaw na anhte hte rau n rai wa yu ga ai sara ni, dai ni anhte a makau grup yin kaw htep rai wa nga sai. Dai ni tsun ai lam hpe anhte madat hkan nang mat wa na rai na kun? Atsawm sha myit yu na lam rai nga ai. Dinghku ni hpe yu dat yu ga, makau grup yin hpe yu dat yu ga, kaga kabu gara shiga kaw e lawm nang mat wa sai dinghku ni, dai ni anhte a makam hkringhtawng hpe adawt ai, anhte a makam a magam gun ni, hpung sara sarama ni hpe e jahpoi asawng ai, jahpyak ai, ning re ni byin wa nga sai. Dai gaw, dai ni na prat hta sha byin ai n re ai. Galati hpung masha ni kaw e, Yuda Hkristan sharin sara ni mung, dai zawn zawn sha, kasa Pawlu hpe adawt lai wa sai, n jaw n ang ai hku na shadu lai wa sai. Dai re majaw gaw, kasa Pawlu myit sha hti lai mat wa sai, daw kaba 1 daw kaji 10 kaw, shi hkum shi ga san mung san la ai zawn, shi a hpung masha ni hpe mung bai tsun ai lam ga san rai nga ai re. Dai re majaw gaw, shi jahtum, ndai hpung masha ni hte rau, Yuda Hkristan sharin sara ni hpe shi bai ninghkap nna, bai tsun shana ai ga gaw hpa baw rai ta? Nambat langai hta, Yesu Hkristu a chyeju hte Karai Kasang kaw na daru magam ahkang aya lu ai kasa ngai re, nga na kasa Pawlu shi tsun ai. Dai re majaw gaw, ngai hkaw tsun ai lam gaw kaja ai. Dai hpe shi tsun ai. Nambat lahkawng gaw, kasa Pawlu shi htawn tsun ai mungga hta sha manoi nga na matu, Galati hpung masha ni kaw tsun nga ai re. Rai gaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte makam hkringhtawng, ya dai ni anhte KBC nsen mu na online hpe e yu n-gun jaw nga ai ni yawng hkra gaw, anhte gaw KBC makam hkringhtawng hta e manoi manat kamsham nga ai ni anhte re. Rai gaw, anhte kadai hkaw tsun ai hpe anhte madat ra na rai nga a ta? Anhte KBC makam hkringhtawng hte hkrak rai na, woi awn nga ai KBC a ningbaw ningla ni hte, KBC makam hkringhtawng hte matut mahkai nga ai ginwang buga, kahtawng nchyawng hkan na magam gun ni anhte hpe tsun shadum sharin nga ai gaw, anhte a matu sharin la hpa hte e madat mara hkan nang hkan sa nga na re. Dinghku langai a lam hpe anhte myit yu ga. Kanu hte kawa, dai masa kaw sha re, shangai shaprat tawn da sai kasha ni gade mung myit n su u ga, yawng hkra bai wa na hpe e a la nga ai kanu kawa re. Gade mung n tsawm u ga, gade mung n hkrak taw u ga, hkaw tsun ai lam n hkrak taw u ga, aten ladaw langai du ai shaloi gaw, nang kanu kawa kaw sha nang bai wa du ra nga ai, kanu kawa sha nang hpe bai lit la ra nga ai, ngu ai dai hpe e myit dum shangun ai law. Dai re majaw gaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte ga baw rai nga ai shanglawt ai makam ngu ndai gaw, ladu lai ai shanglawt, tinang myit ra ahkaw ahkang hte tinang myit ra awm dawm ahkaw ahkang ngu ndai kaw e ladu lai hkan nang hkan mat wa ai shaloi gaw, n jaw ai shai wa bra wa lam hpe e byin shangun nga ai. Shanglawt ahkaw ahkang ngu gaw, Yesu Hkristu sha anhte hpe e shalawt ai wa re. Yesu Hkristu ngu ai chyu sha anhte a matu madung re ngu ai lam hpe e mu mada ai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni mungga hta e rau sha myit mang lu ai, yawng hkra mung na la lu sai hte maren, nang ngai anhte rau sha, kaning re ahkying aten hta rai timung, shada shadum sharin ai lam, shada tsun matsun hkat ai lam gaw shada hkungga lara ai lam rai nga ai hte maren, matut nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai hpung masha ni tai let, shanglawt ai makam ngu ai, ladu lai ai makam hta e n hkawm n sa na hpe e, kalang mi bai myit dum ga, ngu nna, dai ni Karai Kasang a mungga hpe e n-gun atsam jaw ai re law, chyeju kaba sai.